Bau. Cerita lama orang suba nya. Undang ko pedih ati ke pangan diri. Demalam ko aku nyu rajai rusuk tu ngentak ti lada nya. Nyit lah. Aa atas kin. Nyu bawai tulah rusuk. Hahaha. Ni penuh nya ditu setu lebih tu. Isi umur ditu. 16 liter sebulan lebih ya. Ini mayuh lagi besar itu kan. Oh, tinggi ge. Tinggi ge takan. Besar ge sikit. Besar mancit besar itu. Kau melimit mah kau soba. Nung meli selesai tu memak tu iya setengah hari aku mancit kalau pancit kelima tangki. Nungai tu leng mak. Nu pedih belakang mak deh. Bahat tu. Wang kio. Irau baru. Ya, oh ngambil gulai lah ni. Mesti air penuh ke. Air kena taruh di inti dulu pupuk aja, hacun tu pupuk dah. Tu sehari tu ka ngerachun cherumput. Kena awek tu ngambi enda melui enda nyayo rachun. Ibu penuh. Isi penuh-penuh ni nyayo beretuk. Nadai mum penuh kalu penuh pai. Ngai meda nyayo bela mua rachun. Au. Yang ku enda penuh. Itu aja saya tu. Manjat. Nganti matahari niki agi. Kada rangkai agi rumput. Tu agi tumu. Aaa nya baru start mancit lagi. Haha. Nya aktiviti kebun ditu. Nya senapang udah standby. Agi senapang standby. Haa. Apus meh enta suba tinduk. Lebuh rumah ke jai ti ke senggang ke atam. Kami tu kelia au rumah panjai bukan empat kali kami udah berumah enggau kanguh tu kelima tu. Mula pulai bilik sida suba berumah haha berumah berantu haha berumah bahu angus eh empai empai angus berumah kedudai lenyap berumah ngentak nya agak rumah beringkat angus tu meh kelima. No puas berumah ti aku. Nyuam biak kayu ramo. Ukai kena agi mengai cerita enggau dek. Ditu nadai tulang danyung ko aku enda suba tegang ko ramo. Aku ngaku hamu semua tebelian nadai entu enggau aku tu. Sayat deh empu suba Sayat ku empu. Sayat ku empu mega nadai ngaju ai aku nyangan. Sayat ku empu. Mancit dulu. Tu meh dua apai mancit dulu. Ku atas kin lagi. Nyamai tu mesti mancit tadi laban enda baka ngena nya enda goyang. Nya. Ngema pemancit pagi tu. Ha mancit rumput la. Enda lama mancit. Nanti rantai la nunu iya. Ku patah dulu. Ari nyin nyamai ari bukit. Ari bukit nyin urun ku agi nurun ke baruh. Ooh bepun ke ari atas. Selesai udah pengawa manchit ari sepiak tu. Ii. Datai agi manchit. Hmm. Nyamai enda peluh pagi-pagi. Nyampau ke. Ayuh ha. Simpat tangki pagi tu. Enti rangkai jam tu. Kitai ngelai endur ngentak ke tiang lada dulu. Kitai ngelai dulu. Aku ngena tali nilun ai ari tu kin ke ujung kin. Aaa nya iya udah dikelai ohh tali kuning in tu udah ujak ke tu tadi tu keterubah tadi udah ujak pemung ujak ke tu. Umbah iya nya ngaga puntang kedua nya lagi tu kin pupuk sigi asai iya nya tebalit tupi bai ngentak tiang lada nyin ke atas kin dulu dulu.